ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤꯅꯤ, ꯆꯪꯉꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯅꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥ 2 ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯐꯔꯦ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯂꯝꯅꯒ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤ, ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯃꯛ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ, ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯒꯅꯨ, ꯆꯪꯉꯨ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯁꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯟꯅꯤ ꯂꯤꯑꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯁꯔꯠ ꯖꯍꯥꯟꯅ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯀ꯭ꯔꯤꯀꯦꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ HD ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤꯗ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯔꯤꯋꯥꯔꯗ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1,500ꯁꯨ ꯕꯣꯅꯁ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯀ꯭ꯌꯣꯔ ꯑꯣꯏꯅ UPI ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯡꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯞꯇꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ iPhone 17 Pro Max ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯦꯠ ꯖꯦꯂꯤ ꯑꯦꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯨꯄꯥ 200 ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯨꯄꯥ 150ꯅ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯀꯤ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨꯗꯒꯤ, ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯂꯨꯄꯥ 350 ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯦꯠ ꯖꯦꯂꯤ ꯑꯦꯐꯤꯂꯤꯌꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ 50% ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤꯕ ꯂꯤꯡꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯕꯦꯠ ꯖꯦꯂꯤ ꯖꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯁꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯣꯔꯤꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯀꯥꯎꯏ, ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯇꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯍꯦꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯄꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯗꯅ, ꯍꯣꯠꯄꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯅꯤ, ꯋꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯖꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯧꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ, ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯅꯦꯝꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯀꯔꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ? ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛ ꯂꯥꯏꯅꯒ ꯇꯤꯟꯅꯒ ꯌꯦꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯟ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯖꯣꯒꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯀꯥꯟꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯧꯅꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯍꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯏꯁꯨ ꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯔꯣ, ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯖꯨꯒꯦꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯅꯅꯕ꯫ ꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨ ꯐꯖꯕꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯈꯔꯗꯨ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯤꯟꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨ ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯊꯥꯔꯣ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ,
hꯧzik phau macha amata yaude ngambu ngamine macha amata yaudana migi nipa mathanda pokpa imungsida naisindana lairisa tharona hoine thoibiya imungdugi sada nauda muthalage hairibra khangde aiga oiradine nahana ipamda hanjakhani mamai se kai khangdabainina lairisa ai oidi laijararoi fajabi ngangnariba singdo taba ngamdraduna parap ising soktuna mayum tamna kap tuna lakli yum yaurabada magi kada sangduna pena kapsai ma amuk laibak thibi lairam khigadra khanna kappa yaba kaplaba matung thaba inkhang loi sinnaba mapanda thokri namidangi sak thongnaba matamni fajabi sakhum aduda sak kanna thongli sak thonglingai tanjaduda magi tungda kanagumma fatchakhibagumna masada phauram mamaido fal laithokna yenglubadadi kanasu leiba uramdi mathanta wakhalna oiraboi ningduna makhata na sakdo thongami ashumna fajabi masada haifam khangdaba kithi kirum tawbasi toina tawrami karino saung kayama su masada itattatna phorami akiba thaudo kayama thengnaba horakpaduda mane mapuroibada tamthokpada thajabiroi khanduna tamlamdi mathanda tuminna khanglami sumna matam kharagi matung mani mamau ani dongantana hugattuna thabaing khangsak nung loi silamlaga amaibadugi khul tamna laktuna amaiba jogegi mayum hanglami kona thangda phangladuna thongalduda changakli yumdu isiksi inkholu yamna sawi maita yum sani lairibi yumdu sit eknali sumang thelongkado ani dusu sumang mayaiduda leptuna ngayaktang akoibadu yengli matam maduda manungdagi nipi ama mapal thoglakpani tanchana ani duna leplibadu ubada hanglakli kana hangbiba oirabano ani do nupidu diyangai laisabi mali nupido da onsanduna hairakli pisakna sibu amaiba jogegeya nupiduna mani ima haina kausage yani kakatpiro ai phak thajaramge sidi hekta phambiyo ai pupudu kauthokserake ani dusu kakhattuna thariba phidaduda famthai mayaki matung amaiba jogedo thoglakduna magi phampham lairibaduda famladuna hairakli jogena kari laire chasha pisak fajabi anido yengnai pisakna tapna wa haudorakli somdaubani oja inakta phamlibise aigi imauno pini luhongba chahi ahum hairakli ngasi phawa isu uba ngamdi kari air apan laibano haidana yenglusi haidana imauga aiga haunaraga hekta laksaribasini ojagi nakta jogina ihe adugira hoi nang jayenge imung lomda onsanduna jogina shu thoibia nang butabranya sai selamada singa sengba khita haplaga puthoraunya puda nupi masadu ju puthokduna thamni jogena yare chango singa sengbada tairel pungphai hapchinduna masado sengdoklaw matung jogena shunupia kadai nakot oi thangbado pirawi puda fajabi shopi anduna fajabi gi mihu paiduna yengbada kharati khangba ngamni akhangbodo tapna hairakli pisakta jogena ibiyama angena mauno pisigi masada karino mayet yet pagumna phawina mayek sengnadi khangma ngamdene taurisa pisakna oja khara kupthana muktang yengbiyo jogena hoi yengadawribani isogi mihu yengbada khara makhaidi khangbadi ngammi adubu kupna khangbadi ngamdena aina isogi mihu yengbada karino saudaba mana yet pagumna tawi ngaiko yumdugi matangda amuk yengi maduda khangbara haidana noigi ek salai yumnak amuktang hairu pisakna oja aikhoigi yumnakti yumnamni yetna mangangni jogena yumdugi ahangi minga hairu pisakna oja aigi ipuroibadi laikhidaba kuire aine yumdugi oinadi ahanni aigi mingna yumnam ongbi pisak kawi oja jogena yare nang oja amuktang laimi thandana yengeko joge mami tui sanduna ngayakti tuminale masada karino khangdi thak numlai yamna wana sorshu honduna masado tapna haiba horakli
Mataududa pisakti masadu ising singnaba mapokpa horakli. Fajabido maibadugi mataududa kiraduna manemgi makuta chena paisinduna lay. Ngayhaki matungjugi tapna mamit anido panglakduna pisakti yenglakli. Yenglakliba mityengdo samne yenglakpa nattabana pisak kaukta khara chana amaibaduda hanglakli. Macha kari tawbiba yaurabagena amukta haibiyo. Juge tapna sora makhondoktuna hairei. Nakhoygi yumda sahi kharagi mamangda misi mina thokiba laibra. Andugi wahangduda pisak swai lawi. Kuiraba thaudok ama mitmangda mami sami uba horai. Alduna amuksu hairakli. Awaidugi srap laibana. Imungdugi oina sada nokda santokpa ngamlaroy. Wadu tabada phajabidi kappa horakli. Pisakti pakhatna. Oja kari upai laibano amukta yengbiyo. Karamna sraptubu kokhanba yagani oja. Adugidi thawaiduga aiga wari sanaba machan. Thawaidusu namsinduna thambikiba mali. Kariguma mana kojin kunan thoktagi nan thokpa tarabadi nangi imungi miyo himatta hingbadi oithoklaroi. Sese ai hangsito ngoi yumda laklage. Aduga thawaiduga tainaraga thawaidugi apambadu hanglagi. Aingi matamda taugadabani sanggadaba polamsingdo ai hairage. Asumna polam sairamsingdo hairaduna pisakki lam laifam phajjana hanglaba matung mani mamau anido mayum maikai pangkhirami. Numit sige numidangi matamni pisak tumthaba yadre. Mamit anidusu wisalo yadana lairi. Ningsinglai mamang thaki wari sahi mga mamangi wari ni. Pisaki imong yamna thoyna waba imong natti. Pisaki mapuroy basu suba nomba piklingay digi kalagpo oibana. Yumgi sel thongi matsak maral yamna lepsin mamiyoy ni. Aduna mapuroy bana laikhidra basu mama machagi oina thoyna awaba haibadudi oiramti. Pisak ahenba yamna pampi mamaw ina khunba awong on chawna tamlakadaba nupi pamami. Machani paning them nongma ikhang khangawda nupi ama chelaklami. Machana lairaba mapa laitaba nupi ama puduna lakle tabada pisak sauba na manapaiba yada machana lakpa ngaiduna laiki. Ningthem amadi yaisi anido pung tararom tarakpa adwaida mayum tamna sangminaraki. Pisak manggolduda laiduna sauna anido di yengli. Mamagi mityengduda ningthem mamaido non thakiduna tumilay. Yaisi su mangay tumin na lepto na lay. Pisak asawa konsiel amada. Karino, nang natawri ba siya toy ba? Imana haibang ngang bagay mayokta ng kayamog yam na iyet papamiya. Ay na kayara hayda bra. Lahir sudat na banupiri yung sida imaw oy na pusilak pa yaroy hayda na. Nang nama ay mayokta lepta na. Asig ilam dya sara nupi si puto na lakpa na tra. Hindi mamagi sintakta nga sidi kumlai. Magi nupi soglak labani na tumin na lay kidri. Hindi na. Kaino imana haibiriba singsibo. Lairaba nupidi minatabro. Ay na mapapuduna laklibasi. Nung sibagi, punsi kongloy oy na pun na chaminagi kandana. Yom sige mau oy na pusarakpani. Ima, nasaigi tamoygi oy ba apam da kanbagi hakturi. Ima na mungi haidana kalakano. Siya haidana yay sige kudang paidana imong da pusan kri. Bisak machagi matauda shawba na may haudunam to min na marololi. Pai, ay busing na baga saradana. Pisak ay natawrag patabagta magumilam sa saramachama na kiam ko'y nalaibang amniyang ka. Ay pisak ni pisak. Sila ba kauwa na pao kaidok patsyalo bada. Yay sibo yokpi madom sasu, yay sibo intok piraklami. Yay siya madining tem nupa mayom da piktak na. Laikay alamal kara tawdo na. Tawda yada balay tingi kara tawraga loisin kirami. Haure, ek luhong baloy baga pisak ki isaw. Mamaw nupi ay sige kong tang ko ding yengsan ba horaklami. Ati ba way kaya masu hayda na yay sibo yam na tina ot na iba horai. Sum na matam di hauzin kiba na ta amarong gisang di hauzin kay. Yay si manem gi saray di yam na wana manem na yana ba ho na zay. Adabu fatabagi hidak lay di hayba dun. Asukwa na ho na zari ba mamawa sibo minung si machet amat hit lay ta na ot na ibiri. Nong maginamit ni. Intam tagi matamni. Mawa mahaibado oiro ba kauba na yaisi ayok nganta na hugatsa tabaying kang pumbaloy sin baloy na doon
iruzananaba haidana fungaduda ising thangkatlami tanjaduda maniamsu hogotladuna mapal thokluraba matung sakhum lomda changlakpada tauramlibadu ubada khangsau sauduna hekta laktharakle bisakna he karino nang tawribadu ba yaisi khangpre khangnama sadu famlambadagi chongkhatle mataududa maniamna makha tana hairakle karino ba nang tawribadu ba ha yaisina ima iruzanaba ising thangkatlambani bisak sauna kari iruzanaba ising thangkali kaina haijabaga sai chalo pukrida singdubu nangi namana pana lemne pirakpro mau oini di haidana laklabani na karigi ingbano pukri asida ne nungti irujagadabani kariguma ising hek lumlaba bisak igun khangan gadabani sakta siga haidana bisak mapalomda thokri yaisi mitlu pirang ihau karisu haijabadi ngamjada manemna tau haibaduda tauduna lairami numituma haukri no ngali nasidi laichil su yamna thai mi pumnamak phamungda faijupna koktol yauna singkhattuna nungaina tumna himnaba matamduda yaisidi haugattuna mawama oibagi thabak sapchana tauba loiraga ingkhrabaduda pukrida irujarami masado thak nikladuna laidu katpa loiraga magi kada sangduna mapimaro athaba secheli loiraduna sakhumda sangduna sak thongnaba lakni manem su yaisina sak loiraba matung haugattuna hairakli tabra aige irujanaba ising asaba puthorau yaising asidi tasengna manemgi ising thangkatpa kauthoklori manemgi wadu tabada kina khumli yaisina ima namau ising thangkatpa kauthoklori ai hoksik thangkatjagi koiroi ngakta ngaibiu ima bisak sauna mamit mana laukthoktuno hairakli karigi kaubna taugi yauna tawribo iramni ne ima sina nungtigi ising asaba loi khangna nangna thawa sadabagi natra tawribasa pare ising do prap thangalamlaga longa ma pairaga na pukri da nga pharucho ngasidi nga chasi koire sadaba manemgi wadu da yaisi pakatna ima laisil su yamna thai ayuk sida ing su yamna ingi ising su chik lahaw sida bu namauna karamna bisakna adu ada haidana tawla haimana te aina hari sida tawrusu salo horen charam daidadi masida ingba khangnoina yaisi manemga manaruba tallaraduna ingkraba ingtham thagi ayuktuda pukrida kumduna nga pharami masado thak nikna ingba hemanbana sik lauri machin banga ingmannana khar kangsilami musin musalakli mine ising thingba phawba kinaraba ingkraba ayuktuda manemgi misai kibana ayingbadu khangjenduna mamiktagi mapi lepa laituna sintha nga fanaba hona jarami ngai hak lairaga puklawi marum pubi ma faraduna pukhridudagi ingna kakhalaklaga maningda puraktuna ngadu mafam chana thamli so liba piroldo maningda yanduna lairiba ngasai mana thamlamba fane akangba afabadu hongtoktuna mainakta sangsinuna mai tiklabadudadi ingba khara pharaktuna kompak amadi thang paiduna thoglakle maningda mamagi manakta laktuna nga simbinaba haijarubada thina nganglaktuna tanthokpirai pailai nga do mana semlami matam kharagi matung mapuroiba ningthiam sulam lamna thabak suba chatkri machani pa lai tabadagi bisakna mamaubu otpa amukken henjelaklam nomadi ikhang khangauda yaisi thaleble haiba paudu manemna taraduna bisak amukke hena masado sauningbana loiri anganga sibu karam na mangan chigi khanbana mathau oiri yaisi sumangduda famduna phi khara suduna lairi tanjaduda thonga lomdagi bisakto changlaktuna mamauda hairi chak loirabra yaisina loire ima bisakna yamna thuna thiruju salo ai sak lamlabani hoima phi surambadagi manemna haibagi matung inna imung lomda changkri bisak masilda murum soli masigi no bisida kharas thuna yumsidagi tanthokta ba yararoi mala sumnai sindana lairabadi aina tawge khaliba thabak singsi ari mata ba tare ngasidai ma yakayam koini yumsida laige haibadu yengba tare midangi matamdo yamna inglammi waksin khara changlakpa yamna ingba henjelaklami waksin khara changlakpana yamna ingba henjelaklami yaisi lairangduda famduna mai tikna sak thongi bisak sakhumda changlaklaga maningdagi batin pairaga na pukhridagi sing solucho ai khong yam hamninge yam thuna chalumau
Pisaki wadu de yaisi thamoi de kharadi yaningdi adu upai de laita tapna hogatuna imung da thanuna thamli balar tendo paiduna maning de gibartilama pai pukri de chatki Pisak yaisi gi mataudu da machil do pai thoktuna leptuna le hauri ngai haki matung ima haidana khanglau laurakpa khonjel du da pisak su afing afai oina pukri tamna lakli yaisi gi marai bak faba amana tu sanbadi tu sanhauda pukri du da oina tasinki lartian thamai gi mingsel du su tu sanbada thada khibaduna kairi mafam da pungmam hekmammi pisak sauna amambadu da budu nama paidana lakli ek yaurakpaga Mamauna aying basida pukri da tari batu singkat pibagi muhutta lartian gi mingsel kairi haidana sairaklami Thabak ama tawbuda aduk yamna section dri batu karino ha harau harau tawning na tawbudi na trabani na kai sara nang ama pharoi dawre aduk yamna fattaba mausibu karamba makhalgi mauno haibanida yamna thuna kakhalo yaisi thak thak nikpo makhai pukri dugi kakattuna leptuna lai pisang mamituna khane yenglam laga yamna thuna changki Yaisi achorpa pirol do hongdok laga sakum da masado thak thang ina sak tu amuk thongli sumna numit chima hokri ngasidi yaisi masado lai hau tawduna famung du dagi hogatta hiptuna masado niktuna lai mapandagi pisak kholau hadarakli haujak patumma matamlo ha numit se kada yore haiba khangdabra yamna thuna hogalo ai thabak chatkadab lai chak yam thuna thunglo Shumna haira pau yaisi na thoglak tabaduda pisak sauna yaisi gi ka tamna sangak amungduda masa thak thak nitna phajuk manungda ingtham chanduna lairi badui ujara basu thawa sadana hairak le pisak hai nata tawnu yengde thabak suning dabagi hauna bi kadar phadarga tawnu yamna thuna hogalaga iru jaraga na sak thong ai thengkhini kariguma thengaba nang kaya pharoi si hairam laga pisak thoki Yaisi hoi mai di haijaba ngamda mapiru tapna sintharakli mapukningda sole yaisi ima nangsu nupi ni ko nupi ama oiraga nupi bu asuk hanthana yengbiba awon tamde haidana aibu asuk thina laknaba ima baba nacha aibu lawba lakpiroba ai hingningdre hingbasi asuk yamna wabra ima nacha aigi thauna nongmagi mayeng sum tarakli hingningba pokri Ay mukto na hingba matcha layram kigadra Yaisi hikna singlaga kablakli kapayaba kaplaba matung masado nikning na hugatlaga iru jaraga sak thagat pahawi masada nungaitaba sum henselakli nungaita sak tuloira duna thiramle hairaga manibu kauramli pisak en sangdo ubada bamit ani do phaine yaisi de yenglaga hangam sina trabadi thongninga henjang laitrabra ha sidi nang nama na pa sibudu pijau khanidana Si haine en sang yauba tengkol adu paiduna yaisi gi mama ya haijelam laga sauna thokri yaisi en sang asabaduna haijelam baduda sabada ngauduna koirau lausei adu bukana na sumateng pangba changlakti ha kharagi matungni yaisi thamanga hairi panathina otlabasu yaisi yumdubu thadokduna chattaba adum naisinduna laibaduda pisakaramba thawungda mamaubu tanthoksigi haiduna khanba hori Sayang masaba matam Miyoiba sing na ngayak hiptuna awa pothanaba matam du da yaisi di imung sinthung na waisit wairem tawduna waitay marai baktu da su humang mari khara supakli waba na phelauraba su wai kawbudi haida manem gi sarai induna ngasi phawba lairakliban pisak imung lom da sangakli hek sanglak paga kawrakli waitay bu asumna tainabra ha waitay bu phau jutcha na tay di ni be manangsa Nawa na ini kaktene nang nakhalise natra nupa phaba kaktene ba nang nahilise ising ipom nai handa yamna na tayu amuk halaga natrabadi nang ngasi agi khutta siba soiro ko nang si hairam duna ngasai makai wa na ngamda taijari baduda chabe nation duna changki magi kada si awabagi sora sangmo hondo amuk handuna wai tairami loirak pada wa bana masadu lepa phawba ngamda lairingai matung lomdagi pisakna he Kangkal kasi nong mata suni haiba kang manatene mompak phida kasi loira amuk toiba yengaidra haujung prap surga phogdo susalo horen khanga doribani yaisi tapna ima ai isa se kaya nungaiti hayeng oina suba yaroidra namau hayeng soidana sujagi bisakna kariya natan bagi hauna bitawra kanuni yengidena aina su hairadi sugadaba aina haibagi takhongge haidana khalakanu nanam narga tokani
ai mi puning de ko yai sin ima namau ta seng na ngasi di wari lepa phau bangam silaktri hayeng choidana sujage ba bisak magi sinthak ta khummi haidana thalep liba mamau masam pairaga phuba horakli aina kari hai aina si taw haibada nang na marai mara tawri basi aibu sitabagi natra nang de sikron ibema nang leiba si yum mandre ne yum sida leibira no chakro haiba su chatte on thok na mamai ikai ba kangkidra aina phuba yaba phuram laga chakre yai si masam manai pha dun hik singna kapli machil da su hai tanin them nang la o ai imagi sarai in bangam nam no wari nang halo o ai gi awaba si amuk ta ko handiyo ai wa tai bang phaurak triba nang gi nuksi khodol sigi khanba ai si ba sungam da hing ba sungam da kayam kuina khang ko hai ba no tanin them nong pisak tul hong ba ama yauraga halak pagi lambi da toinu kawi mau me ai chalabi amaga lambi da thengna duna wari sanaram toinu na hai ma pisak ibe ma on thok na ha oi tho ame nei nau dia sak su ga yam na tho a yam phaja tho ene hanu thangsida kamai tawrino sibo pisak mi na phajai kaina hairak padu da sumna kumlakli khangde de ise thoinu nanau agi phaja ba se sunghan he khande unchana khujilak la ba si phauba adum hek phajaraga lai haiwani thoinu noklaga mani pisak angai khone nang namau nu pi du bu tha kaya hairage ne nong mata su mapali pal thoklak pu ude pisak pai thoklaga khummi manga hairabani adudi ise nanao muk chalukhige thoinu na hoi matam kharagi matungni ara pada thabak satlubu mapuroi baning them ngasi mayum da halaklami macha na halak pu ubada pisak hara horau macha bu mai okthokpi ani do punna mangol da kamina raktuna ning them na ima yaidi udi kai lekhi ma ba pisak pai thoktuna khomi he yaurak pa ganna tu han hangido ai ama namang di chau chau na lipi ka si udabai wani na ning them na asai khoi magi hauna bi siam hor sumna hangba ka si yadra brima pisak na tu gi waga hangkanu no ngan ba gi dumit ta phau yum de lai ni khang de bi na tu gi waga ai khang chede nong mata si yum si de nena ta na layudana adu di nate nong ngan ba gi yum si de gi thokhrani adu ga lai kai warem ngang ba ya ba ngang li hairaga yum si da mo halak toini yum si gi kup nong ga nong mata yaw ni khang manate nang hek sat ki ba de gi nya yum si da nong ma kang de nupa pu silak la ge ga lang na lai riba imami yam nai hai ba sini ko pisak oi da pa ta ba mayam du da ning them mamit chuk laga mama da hanglakli koino ya sina bo adum na tawbrani ma ai thajadi pisak na 타제로이 낭디 아이나 낭 착리바 싱세 아마타 타제로예 하우직실 레이라모 나투도 꼭 레이브레 잉우 다시앵바디 피삭나 야이시보 마루키 셀피 나나바니 하이드나 짤란키바니 닝테마기 누피부 거우야바 거라미 아두부 톡락만 라바두다 마마나 하이리바도 숨람라가니 칸누나 닝템나 파이 한다 할라키 세누드나 마워모 웨르가 마워모 웨바기리 짜짜트라바니나 아이는 와락바타 아이드나 pisak na saidi machagi matau kup na yenglibani yana ni khanduna amuk hairakli aduga wafam amana ne ai karamna hai sige ne nangonda ningthiam kainoi ma hekta hayu ai tagi pisak yamna mana kai dina khangdi sinda thoko wa kayama haichili machada nong masu aina migi luhonga ma chatluraga halakpada ne imung sangbada nipang nokpagi makhola matai haidana imadi nang halaklaboi khandana maugi khada changlubane adugadi as aina sindaga paningde da ibungo nangi nupi ase khara warak taba yaru ko ibungo aidi mana miroli ba angang sa sagai sigi yum sigi aseng bani haidana ima thachade maha uk tabini ko nang leiragana saklo nama sakhragana saklo nama ima mi chi yam nai the mama gi wadu taseng na thaja khiduna magi nupi bu yamna lana lauduna ya si halak pa ngairi isakti kai no khara nganglam lagai mung sangkri tanjadu de yaisi sumayum da halaklami apuro ibana liaptuna lairambadu da harau na magi nu pabu kawrakli taning them kayam kuirage hanbirakpa aidi imana magki sel pirusu haidana chathokubani taning them lakpaga khanghaudri kaigino mangona sumli pisibo imungda sanglaga pothabiruro ning them amit khana magi nu piri yenglaga sauna hairakli nangkai chalui apuro ibagi wahangdu da ngak ngi hak yenglaga khummi marup paisa haibal loidi ning them wahang pangamata tauda thalip libe magi nupi bu phuthaba horakli ok dabi naram chat warak pangam dabi nang taubuli chat chajat pu karige ni khangloi
na puroi ba lai ti haidana aduk naning na kha tawa pambi nang da halga pen ga tawni yai si kap na haijerakli kari no moi ta da na tawbiri basibo ai kari ira lai bagino asumna nangi na cha nau puri ba ai bu phubiri basibo ningthem sauna kanagi cha ha kanagi angam no mathong maram khangdebi nang na miro laga ai gi sa ni haibi yabra ha oktabi ni pa amaga chu chakat hengo yamna pa manang ai gi nupi na khaibi dai kai ne angang ka to mangan ko angang du ay yok pa ngamoy oktabi ki macha yok ka da baning khem na te ai si mapuroi bagi ngasigi wai khara sida mathamoi do macheta na kai to na mapuroi ba do warau na yengja to na khonjel nikli tau do na pin da ba wai kaya haijerakli yai sina thamoi ani masak khangna na yum sida ai bu pu to na lakhi banan na ngasidi ai gi lichat pu thajadra to na ta ba da haina da ba wai kaya ai bu sai ngang na tauri moi ta da na ai gi thamoi masak ngasi phau ba khangbiram da ba sia ai gi lai ba yam thi bani asuk nungsi ba nangi nungsi khudol sibu mitoki ni haidana aina nau puri ba angang sibu mangan ko haijaba sai yai si aina hingli ba makai ai gi chabu mangan badi kanagi matik oide ke magi no pigi wa haidu da sauduna mama haidu da kupak na thacheli aduga hai khangbrana ai gi sinthak da ongkhatana khomba ga su sari ngasi de nang yum sida ke am koina laiba ngamba yengi aina tanthokpa ngami adubo ai adumak ki tawroi na sana khangna chakhibaduni aina ngai ga dori basi mapuroi ba halak laga awa ba pumba kok lagani khandna wana ngai jero bagi mahai ngasi di phangli do mapuroi bagi tamthi ba michai kaya asina nupi magi thamoi di akan ba sapu man yaisin khibago yamna na ba saina ma faurak lami si hairam duna changkhri imongda yaisi mangol da o khongna kaptuna lehogi imongda nga sai makai kumai yenglamba pisak akhaba minok noktuna magi thaurang mai pakli haibagum raga amada magi kada changkri sumna tha khara hukchinkri mane mapuroi bagi minot minai khangnu ngasi phawba hingli yaisi thani pal surak labani thayam silakpana masadu wabana loirabani adubu wai haidana mane mapuroi bagi athanga na chattabadi yadabana warabasu wan honase nongmadi sak thongna mapuroi bana phi suramu haidana maningda yaisi phi suri madi kauthoklu sak thonglami haiba sa kabagi manama lakpaduda khangning singlaktuna sakhumda ngamboi ngamdaboi senchat laktuna yengbada yaisinuna thamlamba sak to pungka karamli manemna nganglagani pakhatlagani khanna kapli lairingai juda donglomdagi manemna yaisigi masamdo laktuna phoiraga singkhatlaga sabtra amada hairakli saksida thongbada nasangna thongde nang nawa kanagi wakhal khallingai dano saksina asuk thina kalibasa sengsibu nangi namala pa sibuduna lairi bagdagi thadarakpran he nang de ikut pena puraga padongni si haidana mamawu sini nani khangdaba makai sakhu mangdu do phubi duna hairakli asum satkhro nang kadai dano na thibongga do pijaroi achuk yamna phattabi nangbo karigi pijaba na thibong do sadra kan sing sake pamu masa khanglakani satribar ne hai yanginde yam thuna chakro saro natrabadi na sapu sina thomlapada nang ihing na hing sarani yai si su tapna pubagi saina masam phoi khibagi saina wabagi saina na pasina duna ngamda haugatuna tapna magi ka da changki chathoki ba ningthem halaktuna chakhum da changlat mama na thongduna lairambadu da hanglatli imana sak thongi basina kai leikrage maduna pisak tawsina duna kumakli masanu ngai ti haidana saksibu ai thongu hairamlaga magi ka da changkibani wadu da sauduna ningthem magi ka da changlaktuna masa ngamdraduna famungde hiptuna saina khangli bi magi nupibu hoi mai haida prap chang silaktuna khudangda ta paiduna famungdegi laktuna singthai magi nipana adumne khangsing thabaduna mabuktuna leimaida khange yesele mabuk yesin kibigi saina aduna mapuroibada thadok pina bakaptuna haijai adubu ningthi magi nupida hanna yengda soro ching magi nupini yanduna sum laibaduda saigi haidana mamaidu laiselakpada tawramliba mataududa pakhatna ningthem leimaida yaisina i hadaduna mabukto sina paiduna mapi oro sintha saina khanglambudu ubada mamabu ko pisak taratun lakpada tawramliba matawaduda pakhatpadi lairedana thawa sadana kaida uri haibano tawse sarisi yemune yenindabana sigiga sikro wayam chilibi nang leibase asi hairam thokre pisan ningthem mamabu khambadi ngamda magi nupida pakhatna hai nang kidorage se mid usen kino ai lali ai si nangi ta ningthem nongonda yam lali nang haktang leiramo
ine thagoido amukta kaurugge nang leiramba yagadro yaisi nungsi na mapuroibada yengduna khonjeldo tat laga hairakli thaningti ai lankidabani aina napuriba ichase nangi hek ina semkiba nachani haibasi matangdi thaningti na thajabiyuko ningthem hausiktada khanglakli madudi mamana haiki ngangkiba singdu aranbani haibu tamkhara yumsida laibada mama amadi yaisigi mawong matawdu amam tang ningsingduna yamna pedana masu kablakli ai lali ai imana haibu wada thajaruduna nangbu yam lana ai laukibani nang taning thiambu amukta ngakpiyu yaisi nang leiramo ai sabokpi ine thawoido amukta kauruge yaisi magi nupada nungsini yengi aduga mangakto tapna nomi ningthemagi nupibu amuk hana uba phanglaroidaba amagom ngayaktang yenglamlaga ipa pakatna amaibi thagoi kauba chenkirami yaisigi angangdi mamagi pibuk nungaduda asiba thawai oina leirabani yaisi yamna wana sor saning samang samnada awaba sainadabu mapi sintha sithana khangjai khonjel thokna laubade ngamda tuminna awaba singdo khangningai machani pa chatkibadugi khudong saba lauduna yaisigi kada sanglaktuna laimaide i marakta saina khangna taduna lairibi mamaugi manakta changlaktu mamaudu munna yengli yaisi manemda yamna wana yengduna tapna haisarai ima namau yam ware ising kita thaksageba ai ising yam khaurangi bisak mamauna hairiba kadu tada asumna hairakli kari haiba ngasidi nang imana oina lambiba tarene ko nang imabu walauganu nang na hinduna laibasa imadi yam pamdine pendre aduna nang imana lambi batare namana cha laire bakta nungai na leijaruro si haidana minung si machet amata pokta makutuna yaisi gi makhauri do kan hekame yaisi sor honba wana makutuna manengi makutu laukthongna bo khona sei adu bo ngamti yaisi mapi sintha aroibo oiramdai mitkuptuda asumna thamoide sonjana haijaki ngasi aina ningamduna China kaya sigal loina na taibang pantharukuna chatkiba tarabasu ima nangbudi aina lemna taroi nangi nasu nati haidana minamagam binangdi mapo kaya da sunamitta na chana su uba fangdaba oyuko sagay asida nangi charo surol amatta mawita daba oirasano si kana yaisi aroiba sor honkri mamang natumina laikrabada pisak harauna fuk hogatuna makut anidu kuba kudun haijay tas si mangaidana nungai ba haibado ai ningjaba thongla pisak aina tawba thabakpu mai pakti haibrado nungai re si oidi chak tum lo salukige aki matung ningthiam su amai bi thagoi bu puduna lakpada yaisi gi aroi baduna oirambaduda ningthiam ningamdana o kongna magi no pibu kauduna kaplami mamita machagi nungsiba masak uba fangdana len batare do ningthe thagoi su nungaitana mayumda hankri sumna misi mina yaurabanina laikai gi mi khara tauduna yaisi gi haksangbu poloirami numitto akha arawa loinana nungsu cham churami yaisi gi poloibado yamna wana honaduna loisinkhirami matamgi khonglai gi matung inna yaisi gi mathau mangam loisinkri yaisi gi mapamlongi madom chasu yaisi leitabagi pautai adubu mata sin usinadana laithokduna yaisi gi mathau mangam phau yauba lakhidi ningthem hanaga manakhidri magi nupi laikhidaba numittudagi maki phibam yamna thina soksili haibi yai mama ibima pisakti machagi mataudu yengduna lei garisu haidi matamdi asumak haukibana yaisi na laikhidaba thanegi matungni numitche nongthi nongba tau lairiba laikai gi miyoi pumnamak thabak nganta loisinaduna imungda sangduna laina khirami pisak numisigi numidang wairam laikai koiba yaba koire hairaga mayumda halaktuna sakhumda sangduna sak mai thagatli mana sak thongduna lairingai mamang thongdo hangtoktuna mi ama sangakhibagi makholtai wakhalda khalli halakla malai ni sani pasha mahusha oikidre isase madugi mahanupi duna hek pungsum sumbikidana isase pungloi hekloida adubudi mama ai lairi athubada ichagi ni piyama thiba tabani
Wakal khanduna sak thongba loiraduna sak sananabani haidana machabu kaungnaba machagi khare changlakpadedi machani pal ningthiam leiramdri matauda wakhalda kari no khanduna machabu koi kauduna thiba horli adu machani padi yumsigi akoibada laibagi samin phangdrabada sakhum lomda amuk sanglaktuna machagi sak sarukto irenjana kupchenduna thambiramlaga magi sarukto sathoktuna phamung sangduna hipkhri ngai hak leibaga machani padu yu tap tangi thakselaga hai dana lau dana sanglaklaga thongdu lolibo ningdana namlubada hanglaga leirambana imungda hairi uplaga tai ningthiam imai bima siramnida Siyamang tiyamudi kamai tawduna haibanida aikoi ma sibatum krabajala si haidana mamabu kaurami mamagi kadagi mamana lawrakli haitaning de nayu khara thaksilaga law khongdana tawranu saktu saraga phachana tumlu chalo Kemagi thokpa ngang dana hairi sakhum changlaktuna saktu thangdoklaga charami loiri hairaga famungda tomba changkri Ko kamongi hektaina khibaga gro na khuklaga tumthakri ashumna ahingi pung ama tarak padwaida mungaina tumduna leirama pisaktu matang sadana makeup thoglai mabuktu suyamna nungairakri khong hamninglakum lakum tawrakpaduda machilda soli pisak as pharakta na khongsi su hamningla eda pungsu phaniam thenglamlani tawrise aibu thokadrania as buksi su yadre hai Fu hawalaga lartendo paiduna maning thoglakduna amang sang lairibadu tamna lagduna changkri ngihak lairaga amang sangi thongdu tillaga hairakli machani pana ma loidribro loisalo bisakna taning deko sang bada ngairiba aibu loisaloi chalo peladra kainu tawcho na isa heksadana tumil laikhre ningthem machana tumina laikhibatuda fanadum phare khan wai sanga lairi Ngayakta ngamuk lairaga amang sangi thongdu akanba sapu amada thinba haurai mataududa machani pana yungau silaga tauribani khanduna sauna lawrakli ma siga ijan nang leiramuko nang leiramu haisini asuk thinglaka sida kanana taningina thiliba thongno ne thilamba thongdu pisakna lawrakpadudagi sap lepkhraga tuminna laikri ngayaki matung pisaktu loiraga thongdu hangtoklaga maning thongdu talai Mingsel mayada machani pana something something na lepaga lairambatuda ikang kanano nang oira adum ni lepa hauna brani ma chandan ai di khang prek bu khangurene na isa sa de ibungo chango larten si pusalaga tusani yenglaga chango amang sangda tusan bacha yam phattabani si haidana pisak machani pa ki khan larten do manak tu da thambiram laga imungda sangkri Mana yumyai ka yorakpa adwaida nakhokpugi makhola matarakpaduda ingak ngangihakti sanambadu leplaga taragalai tari mamai kaido machagi kadagini khanglabada ngaksana na machagi ka tamna sanglai ure kangkhan khandaba makai upsilaga gro nakhoktuna tumliba machadu madu ubada pisak tu sumkhiba khangaudi pakhat pui kaiboi kadudagi prap thoglaklaga sakhumda amuk sangi Maning thongdu sabak phaktuna leirami ngasai mana thamlamba larten su machi amata lengdana leirami madu ubada pisak prap sangsinduna maning thongdu gam launa lon sinduna aigi wakhan oiraba chalane ngasai gi dubo as khangdreda hanura abani na michida masen marang panguda uba haura ini taurise ngasai da thokiba thodoktu karisu khanjanda magi kada sangduna tungkri Numichima kari suwa swayngam yawda hawki nong hek ngan badagi ningthem hawatlaga thoki baduna saksa matam yawra fawba hansilaktabaduda pisak isaw kanna langli hana asumna tawramba ichana tini mama aina haibada hoi haibadagi hanchadaba ichani madugi nupido hek lawrubadagi yu thaklamdaba ichasi yu thakla ngasai ayuktay thoki badubo hawjik fawba hek hansilaktani sa Kanade nupi ama yamna thuna thidaba yararoi ngang sakhumdu sangduna saksai shumna saktu saringai magi matungda kanaguma malaibagum samil phangbaduda macha oiraboi ningdana pisakna handi halakledana sanai bunga halaklabadi saksi sarula
tungda sum lepaga lairibadu nabuk thaloi ko mana sumna ngangla fau hoi mai hairaktabaduda amukka yengi haidana maningda laithorakpadadi kanamta leiramdei mataududa karino khanna sakto amuk chaba hawi sumna saringai hena khada mi setpagum amuk taurakpaduda pisak saurangnana sang haktang saba si sabunga khangdine kanano haibanida mayum da laigide haidana migi hena khayengmunchida sat chanaribasiba ngasi ko pisak aigi igun khangani ko haugatuna wang thangbagi hena khadom da lai mana lakpadadi kanasu laiba udi haudong oiramani khanna sakhumda amuk lakpadadi ngaglapna yenglaga pisak karino amuk changlapnaga chananabani haidana ngaki jaw ayaiba sagluk machida yahubadubu lairamdrene tawrisa haudong laklamaba chalani pelabani aidi saroida hai chaka saulanglaga makhutu khujai du chuklup silaga lukhak tu loisin daba makai mangol da thoklaktuna phamkhri tanjadu da machani padasu hairi sangat libadu ubada pisak amuk ngang ba horakli isadi yahubaga yuna khulang khang kauraga numit sap yung khalakpasida jagoi sa sadana sangbira iya nang imabu yamngangan kanu imabu son kanu ingthem maronga phairi kumai eman haiwa sajurubana asidi aigin bisa kaina khibani khoidi fatabi mamani nangsi aduna idi aigi maisak se kuknaba thakini hairibasini aina yu thakpada mapa kanana kari hairurige si hairamlaga hairi imung sangkhri machana sangkhri badu mamit paina yengdun lehawi shumna matam kharagi matungni pisak mamau haina rubani haidana nganna mafi nana loisanduna thokirami ayuktai satkibadu numidang wairam sandiaya sanglakpada halaktuna magi kada fi hongi mana sumna fi honglingai sakhum lomda koli kharama khara takibagi makholduda ma shupara prap chakum sangduna yengi adubu sakhum nudadi karisu tauda machi amata lengduna lairambaduda pisak masadu yai hainingda magi kada amuk sangakli asumna pisak mangonda saum kaya phangba horakli hapta amagi matungni pung 12 aduai tare ahingi pisak tum thaba yada lairambani kadaidagino khangdi angang amana hanga haiduna yamna hauna kappagi makhola mataraklami makholdu de karino khanduna manna adu thangkatuna tari shumna angang du kappe hanjelakpaduda pisak masadu khangingna phamungdagi kumtharaktuna lartendo pai maninglomda thoglakli mana maningda sum thoglakpada makhoi lapu hauribadugi manak yausilakli numisi thabal su yamna pai thabalgi mangalna khara makhaidi uba fangi mana lafu makong yausilakpada ui hangangama ningthana ningthina yom senduna lafu makongduda taduna kaptuna lairibado madubada pisak akoibadu kanalai haidana koirai laidana yenglakpada kanasu laiba udrabada angangdugi manakta laktuna angangdubu pangkhatle angang adu pokta ngairiba khoiri fau kaktriba angang pisak angangdugi maithong mapaduda lartendo paiduna thangkatna yengli pisak khangpre khangna angangdubu laktuna langthoki aduga masadu niktuna ngiyaktang tawfam khangana leptuna lai angangdugi masakto akibagi masakni mamaiduda ina yamna tairaduna mamit anidusu musin hek muna pangduna lai kaplini haidana tauribadusu masin bado tharak yankai singdana kaplama matawaduda pisangna khangduna angangdubu langthokibani tanjaduda nipi amana machaba nungsina thiamjinbibagi khonjel ama taragi imagi bungo ima lakle kapatok kaplanu imana shomgese to kaplanu Sumna khonjel amana nganglakpaduda isakina koibaduda ko yeng tunanai magi matong lomdagi nupigi khonjelna tapna hairakli nangna aigi isabu langthokliba karigino wadu tabda pisak pakhanna mamaidu laiduna yengbada kana shomuk leiramdri pisak akiba pakhatpa sum hengalaktuna mamaidu laithoktuna satya haiduna tawbaga asumna mu hairakli mamagi thawai tomo kaplanu tomo ko
Pisakti masaksu udaba khonjel khak tabatuda pakhatpana maklak thak thak nik larten tu mapaidana makongdu thangnaba hotni kiba henkibana makong thangnuna setpa phau ngamdri pisak macha tanaba kaugi khallabasu sinbal machi lengma ngamda mamitai mapi sinthaduna leiringai lairiba koibadu saptra amada nungsi sitpa horai adumna tawraklabadudadi pisak mamit mana pangba ngamda kai makutuna mamittu khumjinnaba hotnasai tanjaduda angang amana yamna haraubagi mawongda pisaki akoibaduda nokhena senmagi makhol ama taraklami makhol tabada pisak masadu laiba yadri seng khaibagum nikli thak thak nikpe henandana khutta pairama lartendu laimaida taduna kairi akoibadu thabalgi mangaldu nattana maingalamata udrabada pisak amukkena kiba helai tanjaduda tunglomdagi angang amagi khonjelda abo tumni hekta kaurakpadudadi pisak mamit mana laukthokduna tungda fat laithokduna yengi ure thabalgi mangalduda ningthana yomlaba angang aduna lepoi paiboi tawdana nokhi mangonda munna yenglaga maya higat lairibadu ubada pisak kiba henankhibana kan namuktang lauramlaga gyana tumak mangkri mathangi numitni pisakna gyan tarakpada manakte machani paamadi laikai mioi kharaga lairami pisak hiplambadudagi fuk hogadaga ko yengi matawduda ningthemna ima gyan tarabro se phinkino phajana amuktang layusi si haidana tapna mamabu phathabi pisak kapli machada ngarang thokiba thaudoktu lirami lairiba laikai mioi singdu pisaki waridu thasenaramde aloyapagi masenarang ubani aidana khanduk narami ningthem sung mangai mamana hairibadu tada mamabu themjinbiduna thambirami matam khara hokri pisakna machabu nupi thinaba haiba yaba hai ngangba yaba ngangi adobu ningthemna yaba kauba lairamdi sumna mamana haimadagi kona thangda ayaba piri pisakti haraubana masadu mathong khangda monda amada tulsibongi akoibadu sandiya ya senglakpagi wai sitnana taiba loiraduna mamaidu fatlai thorakpada mangongi thongduda mi ama fatchangkibagum uhaubadudha machani khanna mahaksu ibungo tabrani nangbo ima wai taiba loire nang sakto amuktang thagalamo ima senglak nongmata laiduk thani haiba khangba natti magi kusidani lairibasi mamong nupi aisi lairingaidadi laitingi amatta kaidanaba hotnajabani adubu mamawni hek laikhidabadagi pisak mathong khangda khayumba loina ngasi phauba lairakhibani pisak ngangduna nura chapu adu maningda thamlamlawa matung imungda muk changai imungdo mi kanasu laibagi mami udi machabu kauduna sakhumda changlakpada lairang lairibadu aida numit tasilakpasuna imam mami lairang manak aduda miyoibagi sabalamada famduna lairibadusu hek ururi madu ubada sumna muhairi ibungo karino amambaduda tawribaduna pudo lairibadu mai sukatpa kaidawgena nangba haidringai hek khangde he si haiduna pisak magi kada sangduna mon mayada lairiba makhetu paiduna lartendo muk sukhatli loiraduna lartendo paiduna sakhumda lakpadadi ngasai mana ukhiba mamido lairamdri matawduda pisak karino khangna ingak ngangna yenglingai tunglomdagi magi lengbanda khut amana ta pairaki masado mina pairakpagi samil phangbada karisu khanda phat mamaidu laithorakpada pisak kina khanglawlawi magi mitmangduda leptu lairiba sapham du ubada pisak mamit lawna pangna kina yengduna lairi mamai mamit ihing na hing pungtay tayri mamit nama su yawda nama amana tarak yan taduna masyado su barabara pali machin bando su segaiduna tarak yalaga mangona yengduna lairambadu da pisak wangang bathokduna sap yung nakina lepduna lairingai mapalomdagi mamabu kauduna changukliba machani padu mamana saksangda sap yung lepduna lairambadu da ingangangna mamagi masado nomduna kawi pisak yan khanglak laktuna kina masado onsanduna makhut kado thak ina pautamche ningthemna heroima hoksik matam sidabo kadaidagi butno taningdabo sak thonglabro
ai sak lam labani thong drabadi thongam thok thak tawraga leirano wai kharase hairam laga ningthiam thokri pisak songli ba mi hol tapna phatha jatuna sak thangat ba hawi masadu akibadi fabadi natri wakhal da sunena tana leiti karino pangkhan de khanjanduna swai launa sak thongningai duda machani paning them mamagi manakta sanglaktuna hairakle ima mapana muktang thuklusi ai phurit polang khukta yalawani loksin ba kawi amukta thokminoksi pisakna tawra dawni ngai khone ima sapuse amukta thang tharamge saga amuk hasin ba tare si haidana mana tawramliba thabakto irenjana tawba loiraga ani do sakhomdigi thoglakli machani khandana hanna tuna yengbe khai machani paga mapalomda thoglakpada mapanudi pungmam mamduna leirami nakanda onthokhtuna yenglakpadadi manakta hobjikta leplama machadu leiramtri matawdu kirakladuna imungda sangi haidana khongdu hek hangi tawbaga sumang matolda kanaguma mallepibado mami sami oina ui macha oiraboi ningdana masu kirambado khara pharaduna machana leplibaduda masu mayamata yauduna kumtharakli masagi manakta sangsinduna masagi lengbanda paidana laithoklakpadadi ngasagi pibum kairabi nupigi saktamdo hoiduna leiramli manak nakna angang amana sen sanabagi khonjel amasu tarakli pisak tawriba mataw mayam sida makok ngawri ma khakta atamna tawriba sibu karigino khanbada khanpham thokri tasengna phagi din natte khalabada mak mamangda libliba sakta madubu kiraba sukina thawai tabu hinglabadi khanduna imungda sensan kinaba honajari tanjadu da angang amana magi makhongda tap launa phari pisak makhong nama machi lengba ngamdabaduda karino khanna yengtharubadadi uri pisak pikpa angang amana magi makhongda yanduna leiribadu pisak khangprek khangna kanne hekta lawi hiptuna leirama machani padu mamagi khonjelduda phingna imungda leiriba lartendo paidana senthorai mapanda mamana sumangduda mathanda pring kauduna leiribadu ubada ningthiam sauna mamada seirakli ima nangse kayam kuirage ngawba amamba sida karino imana kana thabal chongmi sibo aidi talle haisini pisakna nangna natra aibu mapalda phurit lehori amukta lominarusi haidana aibu mapalda puthorakpado aduga nangna tumin imungda sangkhiba natra ningthem ingangna mamada yenglaga kainu daima aidi ngasai phamungde hogatre imana ngawreko khara leirabadi lambida takibra khangdi sangsilo shumna mama machani du sak toklaba matung magi tumpham kada sangduna tumnakri ahingi matamni misik miraw ko tadraba hingduda pisakta nungaina tumduna leiri magi famungdugi hek mamangda saktam kairaba nupido sakting tingna leptuna pisakta sadoi khayengduna lei pisak masado haifet yawolakpada mamitu uirum tapna panglakpada lartian thaumaigi maingalduda uri maya asengba thalabasu tamthiraba thawaya sinadi adumak sangli magi famangduda leptuna leiriba saktamdu madu ubada kanna lawi adu machani pa ningthem karisu tadaba amagum tominna tomduna lei pisak hiblambadu kina mukphu hawatlaga famlaga kachilduda sangsinduna leikri nupido akiba minuk ama kanna noklaga paklangduda sungumna jara kakatli matawdu yengba ngamdraduna kapna mamitu isalli talaktuda magi hek nakalda angang macha magi khut amana pisaki makhutuda tapna nanba hawrakli pisak makhutuna mamitu khumjinduna leirambadagi kina laukthokhtuna yenglakpada angang ama masado ngaukai mamiktuna imumuna pangduna pisakta ki noktuna yengduna leirambada ubada pisak wakhal mangna famungduda lekthakri nongali pisak fana thengna fau hawgatlamdi machani paningthe mama hawgalaktabaduda masu ngasidi yu thakpa chatta sakmai thagatpa hawi pisaksu mathanda gyan lakchaduna tapna hawgattuna mangolda thoglakpadadi imung mangol sitnana leirambaduda harauna sakhumna sangai masana sak thongnibadu ubada pisakna isadi ngasidi maram onthokna mokreda adumna gyan tawnya hingoi ngasidi nangi kothi puraganya afaba numit thaban yengba chaludoribani nang sakto thuna loisalo imasu amuktang saitharukige
sai singtuk laba matung pisak mamau nupi oigadori ba yum maduda masana na loisenduna laktuna leptuna sumangduda sakhiya tabrania aila inea sakhi sumina kawbogi makolduda mapal thoglaktuna aima inama lakpiribra somda kakhatpiro phida sida hekta phambiyu pisak su phida duda famthaduna wari hekta horai sakhi bema aise isani pagi kothiga puraga laklibani numisu phai haidana ngasi hekta yenglaga thuna hongnaba tawsina sakhi su noktuna ma su moradu da famthaduna hairakli hoida inama aisu pamduna leiramlibani ihe salolake sanupida pisakna yareda ima wana ba thabakni lola luran chalura ngaling ai sida panjidugi manaktana ihausi thabak nungamuk chathok lamdana tokani ko sumnani du luhongmugi numit thaban yengluraba matungda mayumda hanaraklam pisakti haraubuna loire masado lamtaginini panbada pirakpaduda wakhaldasu thamak khakta ngaire khanjaduna harau mayumgi mangol karakpada imungduda nga mana koisen chendana no khedana sanabagi makolama tarakpaduda harau mamai thong mangkhiduna kithi kirum tauduna mangolgi thongjaudubu tapna hangdoktuna imungya koibatuda yengli mamli tauribaduda mamit ani khaklang trik langna pangduna anga pikpa amana senna sanribadu he urri pisak thangjinge khalamba khongdu thangjinba ngamda imungda sangba kiraduna mangolduda famduna machani pa halakpa ngairami sumna matamdi sum chatkibana aingi matam yauksilaklami aingi pungani tarakpadu aida pisaki mana kongna miyoi kayana kaptana kapna launabagi konjel hauna tarakami pisak tarang ngamada tapna famungdudagi kumthaduna sumtringa mamang thongdubu hangtokle hairaga mangolduda lepi apunaba mana pubagi mawongda gyan tada lairamba pisak hausiktada gyan laktuna akoibadu yanglakpadidi tu khangsungsungi uri sumangduda fingau setpa miwai kharana ku khara chalibadu kudugi manakta machagi asiba haksang thawai yauduna taduna lairibadu ubada pisak wairau lauba horai kana laigi ai mumukta kanbiyo ibungo imabo mukta kallo mana kanna lausai haibado mangai machani padi ningaiduna tungduna lairami pungjan kingbagi makhol amadi kapna launabagi makhol adudana pungnin nilli mungsit masu liri silambadudagi saptra amada pisaki manak tamna khangsi sisilakpaduda pisak khangpre khangna maningda khongpham amani handoi masa pumba akiba na langui sansilaklabada pisak kappa horakli sumna lepangam silaktraduna makhada ngek lau phamthaduna kaptuna leiringai ikhanghaudana kiba nupi amana masamanai fana ikhanghaudana kiba nupi amana masamanai fa mamit anidusu tharak yanthaduna mamai mamit lofam khangdaba mawongda pisak tamna khangpai silakpaduda pisaki makhauridu kanna silakli pisak ok tawduna thawaidugi makhut tubu angama pangal sijinnaduna lokthoknaba hotnai thawaidusu tamthiba sakpam amada makoktuna amada muksiap tawduna pisak wangra thangkalai thawaidugi makhuttu namdana lokthoknaba hotnajaba khaktani thawaiduga taibang mi magadi karamna managani thawaiduna laksilakpana helaklabada pisak gyan mangduna leimaida haithakirami asumna tamthiba ahingaduma loisankri pisak tapna wakhal tarakpada manakta amaiba theba amadi machani paningthem famduna leiramba ubada pisak kapladuna ngarang thokiba pumbalilaklami wadu tabada ningthemdi thajaba ingam ngamlamdi adubu mamana thamoi sokna lijarakliba wariduda kanthatpa tawduna taduna lei pisakna liriba waridu munna tarabada amaiba thebana hairai pakhatkinu ai laimi thanuna muktang yenge waganu dai selsidia aina phanaba laingaga loire kapkanu pakhatkanu pakhalibadu tapna phathanaba hotnu asumna amaiba theba mamit tamnu isin khiduna laimi thanuna yengba horakli pisak ningthemani do munne yengi amaibaduda ngayak wisinduna leiramlaga tapna mamito pangthoraktuna pisaga sidia tai kana amata nattene nangi lai khidrabe namau nupi ai sigi thawaina magi pendaba laibana tawraklibani
Bisak wadu tabada mamit mana lauk thok tu na ngak na mai badu di yeng du na lay. Ningtiem su mangai na. Karam noi thoka dori bano kan bada makok tu sak di da khai. Amai ba thiye bana. Bisak namang no pi ai si ningam na siki ba oi bana. Magi thawai si lairam len da pak na han bangam loi dori. Ma khakta na ti. Pungnung da thawai tha ki ba magi macha. Nangi na nasu nupa oi ga dori ba angang. Masu. Bisak nangi asengba tanja ngai dana mama macha ani na ngasi phauba lairi. Bisak amai badu na yai si hali ba misak tu mani haira kadra khanbada umang kang ba horakli. Macha ni pa ningthiam mapal da thokina ba haira i. Bisak na ibunga chalo ayu ki sak nunga thogam khiroi ngasi de nang na amuk tang thongo cho ima sak yam lami. Ningthiam su hoi hairam duna changkri. Macha na sangkibaga bisak amai badu da onsen duna yum du da thokiba mana taukiba pumba wari lira duna amai badu ga tauduna macha da sengba haidana thawai ani du ba phasin duna thamki. Haukiba wari singno ningseng lo bada bisak haujik da yai siba nungsiba poglak duna mapi ira sen duna nungsina mamau ahan bu soli. Imawi bema yai siya nanem aina wakal piklubana. Asuk pagraba imahuba minungsing mache amatalay tana. Utpi naibikiba singdo nanem aibu ngakpiyo haisiri. Kanta haudaba ngayaki wakal da tauruba oibana. Ngasidi nanem imita isu uba pangre. Aina tauruba na aina pangi haibado. Nanem na kautok lurene imawibe ama. Kapli ngasidi pisap. Haukiba singdo ningsingdo na. Kapna ahing duma haukiba kangaudi. Haina kiba ginumito ni. Bisak lagi polam sairam singdo mamauga tauduna koi sen na tiraba matung. Irenjana thamlaga sa ising mamau na thongba loira duna makoi umpun na sami narami. Numidang wairam do amai bajuge sulak tu na lairari. Suna numidang isak to pun na saraba matungda ahingi matam ngai tu na lairi. Bisak tiwari singdo macha na khanglak kadra khanbada matha na yom duna ungduna lai. Yai sibu mana khat pani khanglak pada. Yai sibu mama na hat pani khanglak pada ningthem mama bu ngakpi kadra yeng lasi. Jogi na matam se sap sare nei bong ningthem. Shunu pia noi sumapal da thoklasi. Sumang du da na koi pun na phamlaga laiga da bani. Ai thawai du wari sana kya. Na koi su thawai adudagi na chabu pina biu haidana thamoi sengna ni jauko. Sesya ai na pai ribo Utsina na koi gya koi badu da sai du na thamgya. Akoi ba sidagi hentok pa yade. Kari go ma hentok nuraba. Hentok liba misak to di. Ay na kan mga moy. Noibo akoi ba sidagi thoglak na ba. Mahagisu ang amba upay sisin narakani. Maduda noy pangtaba yade. Makoi omsu hoy hayo na pamdo na laikri. Kitikirom tau na lairi ahumdo. Akoi badu su imam mamlagani. Masajing do haina da ba haibado oirabani. Zugiyena. Dukkendal sukhatle hairaga. Laigo oiba polam singno mafam sana killaba matung. Mamit anido isanno kubak ahumlak prok uraga lairol sonduna. Yai sige mama macha anido mikau thagaw ba horaklami. Waido ahan ba kaubada la uyaramdi. Anam kansindo na lai. Yugi hanjan kaurabada. Ako ibado sabtra ama tau ba horakli. Ing law na silang madagi, asaba nung sinmaut sinduna, akan masawma madasit pa hurakli. Araba dalayram ba tao huy kaya su kap to na, kuy sen na kongli. Taurakli ba mong mataw kaya da, ahum do di masadi kinatasin na famlagalay. Siyum nang ihak layram laga, amay ba dugi mamang da taway mamamachado, mami sami leblak padagi, aki ba sakta madugaloy na namayek singa leblari. Makoi anibu ura bada juge na tap na wangang bahorakli. Karigino nang na taibang miyoy ba oiri ba makoi da aki tam na pida na wahali ba di matung manaw adum na tao gano nga sidi nang bulay bakta in na chik na lay na ba ipu na sinbiram lagya. Tawai do karisu kumdi bisak ta mamit ika na saw na sakta mamada yen do na lay mamito kupta kay juge makata na hayri. Hayo, isu na kari pamli ba. Sugi apam badu ipu da loy na hayo. Ipu na mateng pangya.
Yai si jugi da amuk onsenduna tapna hairakli. Ibu amaiba, aigi sakta masibu makoida uhanbiyo. Pigliba isa sibu yauna. Amaiba dusu yai sina hairiba singyaduna makoi ohumda lairol khara sonun uhalami. Makoi gi mitmangda yai si mama machani nakiba sakta mamada lieptuna laibadu urabada makoi ohumdu amuktang khanglaw lawraklami. Bisak yai si gi tamtiba sakpamdu ubada famlambadudagi maning tapna halli. Fajabi amadi ningthiamdi makul anidu sena pai sinaduna mamit uisanduna laikri. Jogiena Bisa kaisu tauroine kinune ai lairisidi. Bisak pakatlamadu tapna hantana ba honaraduna famduna laikri. Yai si asawba akiba konjelda. Ima ngasiri nang aibu puraroidra. Samsisu poiraroidra. Ai lairetu sidana nasu nupa laire. Kaidawri ima tumina lairabadi. Insiludana ai patte ai oktabini haiduna nachani pada. Kaigino tumina lairibadi. Bisakina ima wibema ima lale nang ima bungakpiyo. Ima agi kuklaroidaba iralse. Ima una ngakpiraga kuwanpiramu. Yai si akiba minok laga hairakli. Kokpiba ima nang bungakpibadi ay ngamoy. Wari pumba nachani pada mariksum na liyo. Natrabadi imabu ay nasoydan hatkani. Pigliba angang aduna mo hairakli. Abo nanggi kujin taurang na nasu ay busu palim imagi pungong dahat pikiban atra. Abo ay su taybang dakong daduna taybang mirak da tiningi. Palim ima nasak imbido na imagi tampak to oy naningi. Abuk na karigi ay butay bang pansida kong dahandriba. Abuk nang yampate. Isang nga siri masugi aduk nung sibaway singyo tabada. Tamoy do macheta na kaira do na kap to na hairakli. Isu to'y ba abuk yamlale. Abuk na nang umirayro re. Isu bumirayro ba na nga siri. Abuk imita isu amata ugi pangre. Abuk nung siba nang halakuo abuk kalay minakisye. Nang abo kinakta amuk taleba kuo abo pungak piri hayo syutoy ba. Yai sina sauna karigi kapli namaw ay butam tin hat piraga lanja da basado nga siso hingliba natra. Tanjado da ning tiam su hik laura ba konjel ga loina na hairakli. Yai nang ay buwaraw bro. Yai si nga say makay akiba saktam da layrambado mapuroy bagi konjel tabada. Magi hanagi sakpamduda onduna nung sina kumlakli. Taning tem ay taning tem bu waraw balay diye. Taning tem na ay bu kayam nung siba ay kangi. Tu ang angse taning tem gi asengba nachado ni. Nang nachabo uning dabra. Ning tem ni pa oira basukap lanu yadri. Kazay tak aduda pirang sing na siyenta aduna hairakli tapna. Uningi. Isabu karigi uning mo yai si. Isagi sakta mo mapaay gi mitsida. Amuktang oira basuhan bido na. Imita itsa uda bagi awa ba siya. Karado oira basukuk pangamba oy sige. Yai si mapuroy bagi nung siba wahay duda. Tamoy pet harado na. Kapli pok pada ngay riba. Angang amagi pibamda. Ning ta angaw ba amada yom to na. Tasiyeng ba angang oy no uhalagli. Ning tiyang gimnit mangda. Atay yusuloy na uri. Yai sinapamliba apik pa anganga dubo. Madubo ubada makoy pum na magtamoy kairi. Fajabisu hik law kay. Akiba tadok to na kablakli. Mamita matcha uba fangjadrabi madi. Tamoy do naukta kido na hik na kablakli. Yai si fajabi do onsan do na amuk hairakli. Inaw, nang dilay ba pabi oyo ko. Nang ginapuroy ba bo luwa na nung sinaloy na rao. Inaw dilay yam na pay. Nache ay di atuan ba't imong dapok lupa na. Taibang kumhay mapumpa na yaw bang amkidre. Yai si nungay ramda ba pum namak ngayak tang duda sway mang kido na. Aki wa sakta mo nga mada bisak ta saw na kanyang yang lakling. Bisak adum na kangaw do na tawrak pa duda. Masado sway law na kinayang imamawanda. Yai si na. Masipom namak nang natuan mga aktani. Manong matamsyado na punsilo haliba pum namak nang nangaktani.
nang bupuduna ay layram nenda han mangamloy wari pumnamak amatek khakna miya mangde ligadabani bisak maral na mapot para bumisak ama oirabana sigani haibagi akiba tungoy naramlaga wari singdo haubadigi loiba fauba sitna na kapna liba horakli ngihaki matung wari liba loiraduna kapna mamaydo non taduna laiki wari pumna magtarabada ning temdi mamabu mamit imu ngang yenglaga asaw konpamda hairakli adu puksil pikpak oimanang siya nang gitaong nga sidi na cha ay buso mapaming to pangbangam-handaba nang bukara mamamano imani haiba pao ay isa itom na ikaiba po aduk damtiba litchat po ay imamang natawran ba ima ay ima bong ngakpi ba siyam nga mo'y aduk yam na puksil patkabay nang di ima away jira ba siyo ay na imani kan karoy matsyagi wahay ko tabada pisag na tamoy kairi pajabi suwari pumbatarabada nungay tanayay sida yengduna makut ani lona duna machabu ni jarai pajabi na iche nanaw po ngakpiyo nanaw di tasyeng na kangsadabani adabu iche na nanaw po nung sibirabadi iche na tau kiba sarapto handok dito na nanaw po mamaming tol amuktang panganbiyo nanaw iche da ay jari yay si nokmi karigi pangdani ngasidagi ay nataw kibasrap handok labani natsahan na supang siya doon na nangay na layro madubuy ang laga ay penjage Intien pajabi anido haraw ng iyang nazay tanjado da suge mapising do kwang set liba piji duna taytok duna hayrakli yare matam se yarakre yaisi nang bu ipuna layram lenda tabirage nang ingna signa layro ko masih haiba no mitsidagya yai si tapna ipuwa maiba ay set batara baso imagit hawai po na di salon si haidan yai si bisak ta saw na yengli sumlay ring ay bisak kinakong duda nung siraba nga ang nupa masamagi konjelda yam na nung sinakawrakli abo konjeldo tabada bisak masado lay tabang ang nagtabagom ako ay baduda ko yeng bakawrakli uri sumiyang magpada amang bamarak aduda magi hip nakal da horiba sanaray pami marak duda masakiyam na nung siba ang malip do na mangunda laglo hay bagum yang maglibado bisak hinglo bagi kana ba laytre kando na amay ba do na hay kiba singado bo na tay do na sira ni kang na makong do tap na tam na tang na bako na zi mataw do uri ba ning kem kariso haydi mamabo waraw hinan kiba na atay day adudagidi yay sige mama macha de yengduna layringay atay di yay sige mama macha de yengduna layringay kandi bisak na hugot na chatkibado bisak ni hek ako ay baduda tokibadagi kangawdi ama ay badugi nakal da tamliba tanggolado malang da paykat kituna bisak ingaksam duda satlenki adom ni hek tawkibaga bisak laymay da haitaduna tarai mayam do bisak sibaduda toy na kanjindana ama ay bazugeduna tawduna yay sige mama masagi aroyo mataw mga pangtok na buko na rai yay si magi aning ba apamot tunglado na pena noklam daga makoy pum na magkay na biday piram le hayraga mama matsa ani do mangkri juge so nungay na layro lado bu suan ba loy sila do na sor asang mama hontok do na hayrai juge na ibang hawjik di loy taway do magi mapanggal namaga tana kiba amay ba duda mangan kiba na namabukat pangamdabani aduna pendrada na nanggit na sasida malay kangan na ba samil pirabani madu tawre hayda na nanggi no pibo swengam tok na ba tawba di natin aduna pendrada na nanggi no pi asida malay kangan na ba samil pirabani madu tawre hayda na nanggi no pibo aswe angam tuhan na batao ba natin namasidi amay bagi akan malay sona taway dudat hakibada namada sok pehenjan bangamdabani nasi ay na taway dugi panggal happy do na taway do na pamliba pumbado tungale sumtawre hayda na nang aybusaw gano pataba midi mangan kibada dos layti adubo nga sidi namagi matam yawra do na aroy ba oy ka masida no iso nungay taba tawra no
shumna asauram kabi pisak nga sidi mapun siloi kirami shumna awan pot ki damak mamauno pibo ta thibiba ot naibiba hausik matam sida toino thokpa thaudongi haibada haiman mathokloi mama mapa leitaba macha sumeni thamoi pali nungaitaba sauningba loina makhanglibani mibu hanthana yengbiba si yariba makhai taudanaba hotnaminasi aina taubana aina fangba mana taubana mana fangba haiba si kaugumsi sum haukibana pisaki mathau mangamsu loisinki imungdo harau tayamna aswai angam yauduna leirami matam kharagi matungdadi fajabi suma chani pangma fangsaduna ningthiamga nungayai fana ina sikna pankirami matang asida mama macha hairiba wari si mapung phana loisinjai wari si tabiro matungda mayamgi mot kamenda phongdokpiramo aroibo ina because NBS na mayambo khurumjari